Ntawm no yog lub zos Khas Vias, moos Moj xeev Xeev Khuam. Qhov teeb meem uas sawv daws kaw hab tsis muaj tib neeg kiag li no, nws twb vim yog hais tias lub zos ntawm no nws muaj ib tug tib neeg uas kis tau tus kab mob COVID 19 lawm. Tus tib neeg no nws nyob rau lub nroog Vias Cas, nws tuaj hauj lwm rau tus npau li xav fais fab nab mob, es nws tau tuaj xauj tsev nyob rau ntawm lub zos Khas Vias ntawm no. Yog li ntawd los txog rau hnub vas thib 20 rau lub 4 hlis ntuj xyoo 2021 no, nws tau mob nws thiaj li tau mus kuaj, ces phoj kuaj tawm los ces yog pej npuaj los yog hais tias yog tus kab mob COVID 19 lawm. Yog li ntawd thiaj li ua rau cov coj noj coj ua sawv daws tau hais rau cov niam txiv zej tsoom sawv daws kom sawv daws tsis txhob tuaj muag khoom lawm, es kaw hab los yog hais tias nyias rov qab mus nyob nyias vaj nyias tsev, vim hais tias lub sij hawm tam sim no tsis paub hais tias leej twg yog tus kis los ntawm tus tib neeg no thiab. Yog li ntawd, hnub no nyob rau ntawm peb lub zos ntawm no, sawv daws yeej los kaw hab tas nyias mus nyias liaj nyias teb, cov nyob tsev los yeej tsis kam tawm tuaj sab nraum no, vim hais tias ntshai tus kab mob no lawm. Yog li ntawd thiaj tsis muaj ib leeg tawm tuaj nyob los yog tias tawm tuaj ncig yuav khoom li lawm.